Озьыен, ӟечбуресь, гажано эшъёс, туннэ ми шудӥськом бен-бон футболэн. Дунневыл футбол, малы ке шуоно, туннэ кема дыр ӵоже пумисько лымшор но уйпал удмуртъёс. Ура, сямась! Озьыен, кин туннэ висьыны лыктӥз бенъёс понна? Мон, мон татын! Бонъёс понна кин висе? Так, валамон ӧвӧл, кин тросгес, кин тросгес. Но малпасько, всё, мы готовы. Озьыен, судьялы кыл сётӥськом али. Шудӥсьёс али ӟечбуръясько. Капчи кин ке бызьылэ. Эшъёс, нош комментировать кариськом туннэ матчез ми, Роман Дементьев но Александр Бекузин. Тау, Роман. Тау, тау, Саня, тоже. Мон шумпотыса адӟисько, милям команда но, бенъёс команда туж зол шуыса, туж лек адямиос люкаськемын милям командаямы. Ваньзы сьӧд йырсиен. Туннэ, мон шуысал, бен палъёс уллапала шудо эшшо, малы ке шуоно, солэн бусызы вылӥынгес интыяськемын. Озьы. Нош бонъёс выллапала. Али уйпалысь милям, кызьы бен сое шуод. А мон учко, мон ӧй вала, малы Владимир Васильевич бен луиз. А малы ке шуоно, солэн кышноез судья Удмуртиысь, уд ни шедьтэ, кин ке футбол малпаз ке шудыны. Озьыен, эшъёс, учкиськом, счёт кутскиз, футбол, кин али кылэ милемыз матыгес кариське учкыны бенъёс но бонъёс куспын футболмес. Таиз Антон Левлы пумит. Так, алдаз, пӧяз, алдаськиз. Пӧяз, пӧяз, Саша. А, Кирилл Кириллов чуть гол ӧз пырты. Кирилл, Кирилл! Саша, ведущийёслы уг яра, ну. А, вождэс эн вае. Озьы. Рома, Рома! Вот озьы можно. Так, Андрей Соловьёв, таиз кин вал? Стас Платонов. Стасик. Ого! Вадим, Вадим! Сураськиз. Чиж! Гол! 1:0, 1:0. Андрей Соловьёв, кстати, Андрей Соловьёв. «Монами» дизайн-студилэн кивалтӥсез, валтӥсь дизайнерез пыртӥз нырысетӥ гол бон командалы. Троюродный внучатый племянник Владимир Михайлович Соловьёвлэн, шонер-а верай мон? Ага. Со трос улӥз ни. Со трос улӥз ни, со трос учке футбол, юэ туж трос сур. Солэн шудон пӧрме. Да. Да, нош ик уг, так. Али туж умой, туж умой отбить кариз тупез Богдан Анфиногенов. Быгатэ, быгатэ. А кин Богданэз капкае пуктӥз? Мон малпасько, со туннэ бызьылоз шуыса. Так, Дмитрий Кикрыков чижиз. Ӧз кутэ Пӧйгиртмо гимназиын. И не только. Так, Лёва Матвеев. Ойдо, ойдо. Нош ик гол, кызьы тӥ келяськоды? Вера. 2:0, бенъёс кык гол пыртӥзы ни бонъёслы. Татын мыным судья вера, автогол вал таиз шуыса. Автогол. Ӟеч шудӥськом, бонъёс. Мон шумпотыса верало, эшъёс, туннэ милям Саша Бекузинэн вал пари. А ярам, сое ум ни вералэ. Со луоз на. Кусылысен бергес ивортом. О! Кызьы, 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 кызьы. Богдан кутӥз, утиз командазы куинетӥ голлэсь. Быгатӥз, быгатӥз. Озьыен, шудон мынэ, азьланьтӥське. Стас Платонов, азьлань, азьпала ӵоже, отын нокин ӧвӧл. Капкась, капкась. Капкась, капкасьчи. Шуом, вратарь. Ох, ох. Паськыт гаденыз Артём Малинин шедьтӥз тупез. Ну. Так, Алексей Котковлэсь алтэ кошкиз. Мон уг жадьы вераса, Артём Малинин со. Секыт гурезь выллань тубыны тупен. Со породистый вал кадь. Учке, учке солэн пыдъёсыз шоры, учке солэн причёскаез шоры. Нош визьмыз кыӵе, визьмыз. Визьмыз. Юнме дышетӥсь луыса уг ужа. Кузебай нимо гимназиын. Мон тыныд ӵукна верай ни, визьласянь. Атакаын. Ӧз луы, ӧз пӧрмы, нош ик Артём Малинин. Антон Волков. Азьпалаз ӵоже. Отын нокин ӧвӧл. Отын луыны кулэ вал Кирилл Кириллов, мынам малпамея. Но со отын ӧй вал, жаляса верано. Артём Малинин али ӵужоз, Артём Малинин. Чебер, чебер фамилия, удалтӥз пияшлы фамилиен, кызьы тон малпаськод? Туж чебер, туж чебер. Верано, что Артём Малинин, со тоже внучатый племянник Александр Малининлэн, тодмо кырӟасьлэн. Соиз быгатэ, ну, быгатэ. Да, тусъёссы но. Ми тоже сыӵе пересьёс, вот, Александр Малинин, нокин, нокин тодэ. Миша, ну. Так, таиз Вадим Дмитриев. Ой, я называю, Крестьянинов Вадим вал. Андрей, так, кин, кин. Нош ик Кокритов Дмитрий. Алдаз. Катков. Капка сьӧры кошкиз. Чебер шудон али возьмато «Бен» команда. Ну, вообще, соос быдэс нырысетӥ таймзэ возьмато чебер шудон. Зачем? Ваньзылэн кукъёссы шонересь. Мылкыдзы умой. Бонъёслэн али замена луиз. Кинэ воштӥз, мон ӧй адӟы, потӥз Андрей Кузьмин. А потом поменяют, не поменяют? Андрей Кузьмин. Табере уг на гес дӥсьты. Кузьмин потэмъя. Да, табере, наверно, мон бонъёс понна кӧня ке висем, малы ке шуоно. Владимир Васильевич, Владимир Васильевич, тут, так. Бон чемпион! Извините, просто басьтӥз микрофонме, мыным уксё сётӥзы, даже выходка понна. Бон чемпион! Утялтэ, утялтэ, так, кышномуртэз татысь охрана. Ӧвӧл, ӧвӧл, мед кесяськоз, малы ке шуоно али 2:0, келяло, бонъёс келяло, 2:0. Кыкетӥ таймлы ӵапак, ӵапак вуоз выль кужымен. Сергей Васильевич, кытын тӥ вал? 2:0, 2:0, келяськом. Кемагес ӝук сииз, видимо, кемагес ӝук сииз. Ну, ӟигар, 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 ӟигар тросгес люказ. Озьыен али. 250 грамм кылы. Ӝук, ӝук. Озьыен, нырысетӥ тайм али йылпумъяськиз, 2:0 счётэн азьпала мыно. «Бен» командаос нош али, граждан эшъёс, вакчияк вис каром. Котькуд командалэсь али куриськом тӥни куинь адямиез, али кӧня ке шудом. Соин ик мынам, «Бенъёс», «Бенъёс». Мон уг чида вератэк, «Бен» чемпион. Молодцы, мужики. 3:0, 3:0 луиз тайм-аутын на дальность. Озьыен, всё, ваньмыз шудэмын. Сергей Юрьевич ваньзылы сётӥз указание, соин ик уж мыноз. Уж мыноз. Бонъёс. Какие там гости? Ну, кыкетӥ тайм кутскиз. Бенъёс. Антон, Антон Матвеев. Кузьмин Андрей. Шуназ, шуназ, шӧдӥське. Бонъёс! Нош ик Матвеев. Богдан ещё тык. Бонъёс, давайте. Кузьмин Андреез лэсьталазы. Берат, ту пару душ. Саша, спокойно, спокойно. Милям ужмы, спокойно комментировать карыны. Татын тренер уг тырмы кесяськись, соин мон соин тӥ. Бонъёслэн кин Антон Волковлэн вожез потэмын, со пенальтиын ӧз пырты гол, и вожез потэмын. Саша. Малпасько, со шӧдӥськоз. Али шӧдӥськоды, уллапала шудо бонъёс. Тӧл пельтэ тыбыразы. Асьмеос ӧм на вералэ, кин бонъёслэн капитан команды, кин бенъёслэн. Бонъёслэн со Богдан Анфиногенов, бенъёслэсь мон уг тодӥськы, соос ӧз вералэ. Ну. Владимир Волков капитанзы. Владимир Волков. Не капитан, а, ну, шуысал, майор. Эмеспимы со милям. Уйпал эмеспимы. Ну, мед луоз озьы. Пыдтышкыны турттэ вал Андрей, Андрей Кузьмин. Мынӥськом! Артём Малинин! Кытын? Кыӵе вал чебер, кыӵе вал умой. Тузон ик пурӟиз но, ӧз пӧрмы таиз но. Мон соглашен, азьпалан, азьпалан таӵе луоз на чебер. Али вал мастерство, али вал вообще мастерство туж. Матвеев. Так, утиз капкаез, Иван Плотников капкаын пуке. О! Иван, Иван куштэ азьпала. Асьмелэн Вадим! Денис Максимов! Йыр пригодился! Но Андрей Кузьмин усиз. Андрей Кузьмин. Дмитрий Хохряков кутӥз, кутӥз тупез. Утиз командазэс. Басьтӥз тупсэ Сергей Юрин. Кутоз-а, уз-а? Урмем кадь бызьылэ Лев Матвеев. Урмем, мукет Матвеев. Вадим Дмитриев. Бераз Сергей Васильевич. О. Берло дыре туж ӝог шудыны кутскизы, мон вераса уг быгатӥськы, кинлы пас сётэ. Гол пыртоз. Гол! Гол! Ну, кызьы? Андрей Кузьмин нош ик келяз. Андрей Кузьминлэн кук-кук висказ пась. Сётӥз пас Андрей Соловьёвлы. Бераз Богдан. Алдаз, Алдаз. Капка дорын нокин ӧй вал. Мар ке Кузьмин туннэ. Ма соин луиз? Спортзалын, спортзалын. Андрей тоже умой шудэ. Толон, эшъёс, толон эн учке, со туннэ шелябгес шуыса, со так-то умой шудӥсь. Просто. Нош Лёва Матвеев! Гол! 4:1! Кызьы озьы гурезь вылань быгатӥзы гол пыртыны бонъёслы. 4:1, паймисько, 4:1. Эшъёс, паймисько, паймимысь, Сашалэн но паймимысь уг дугдӥськы, кызьы озьы. Пирдыосыз уже. Тэллы пумит, гурезь вылань пыртӥз гол Лёва Матвеев. Мон шумпотӥсько. Лёва Матвеев, молодец. Замена татын бонъёслэн команда, и Богдан Аксиногиновез воштэ Кирилл Кириллов. Матвеевлэн туж вал кужмо, кызьы шуод, удар. Чижонэз. Быдыз, быдыз. Быдыз. Ладно. Лёва Матвеевез воштэ Денис Шузи-Мэйд Максимов. Ӧвӧл, ӧвӧл, тон мынлань вераськиськод. Артём Малинин нош ик пирпумын. Василий Широбоков ваньзэ тӥяз, вань планъёсты. Алексей Котков али пыртоз меда, пыртоз меда. Урмем, урмем Андрей Соловьёв, «Мон-Ами» студиысь. Кӧня, но! Кыӵе вал чебер, чебер вот вал. Чеберезлэсь выласькымон. Антон Волков, Антон Волков. Сэзь пияш рекрут. Ах, чуть гол ӧз пыры. Чуть гол ӧз пыры, да. Ну, мон дыши ни, соос уг пырто мар ке туннэ. Андрей Кузьмин капкае султэ. Мон шуисько, мар со уг адӟиськы. Тузон потэ, эшъёс, тузон потэ. Бусы. Малинин сьӧры, футбол, Малинин сьӧры, Сергей Юрин. Тузон. Пас сётӥз, ну, Иван Плотников! Иван Плотников. Ӧз пырты гол син азьын. Уг мыны шудон туннэ бонъёслэн. 4:1 счёт, 4:1. Вася Широбоков, Вася Широбоков. Сётоно пас. Нокинлы урмем Лев Матвеев отын. Чорыгаса пуке. Нош ик туп кошкиз бенъёс пала. Всё. Алексей Котков, Шарканысь пияш, умой. Всё. Алексей Котков. Эшъёс, бенъёс но бонъёс куспын туннэ матч йылпумъяськиз. Озьыен, лэсьтом. Озьыен, туннэ вормиз бен команда, 4:1 счётэн. Дементьевлэн командаез вормиз, соин ик, Саша, чидатскы ваньзэ. Роман Дементьев юрттӥз-а, мар-а соослы туннэ. Ваньзэ азьын. Комментариеныз. Но ми бирдыосты али. Туж жаль, эшъёс, туж жаль, 4:1. Ну, можно вал 4:4 ке но, ну, 4:3. Кытын камера, кытын камера? 4:1, ну, кызьы озьы. Камера азьын мынам потэ. Ну, ярам, ярам. Ну, кин ке шумпотоз, кин ке бӧрдоз. Мынам вераме потэ вал, туж чебер матч, туж умой шудӥз. Арын кадь ик кошке бен командалы. Туж жаль, туж жаль, сыӵе кубокез сётыны бенъёслы, но мар карод, кужмогес асьсэдыз возьматӥзы футболын. Жаль, жаль, жаль. Минус.